panak. Bida-bida. Roxanne, isa pa, bida-bida. Sino? Bida-bida ka talaga. Sino bang bida-bida? Bida-bida. Si Maxine. Sino si Tata? Si Tata? Bida-bida? Tata? Bida-bida? Sino? Sino si bida-bida? Doon? Sinong bida-bida? Sinong bida-bida? Bida-bida? Bida-bida. Doon? Nagkwento na, oh. Sino bida-bida? Sabihin mo dali, bida-bida. Sabihin mo, Tata, bida-bida. Nagsulat-sulat ako kahapon eh. Tata? Bida-bida. Bida-bida.